hann mætti bara með Ella og Gunnar sem gæði sýttin Nei Og þeir sem voru að spila, sko, svo úrslið leikur á með hans lið, sko og eitt liðan og þeir tökluðu, sko liðið sem ekki liðar og hans titliði bara og þeir voru brjálað þetta við mig að ég hef leift Ella og Gunnar sem verið ég hef ekki talað með allt þarna, sko þannig að ég Ella Okay, they're wondering.